Khali etu knee duita Isor age te khali kneel down kura hi ami laga secret ase. Hallelujah. Ami Isor logote prarthana kore, Isor, oh, dhoni manu, minister khan logote, baria manu khan laga age te ami ke kneel down kuribo na dibi de. Khali Isor, apuni logote hi ami kneel down kuribo de. Prithibi manu khan logote ami ke kneel down kuribo na dibi de. Isor, ami Isor logote prarthana kore. Ami dangor manu, dhoni manu logote etu para biswas na rakhe. Kneel down na kore. Isor logote kneel down kore ami. Hallelujah. Isor logote kneel down kuribi de. Manu age te kneel down kuribo na dibo Isor para apuni ke. Hallelujah. Isor age te kneel down kuribo mon nohoa manu, manu age te kneel down kuri thakibo de. Manu age te kneel down kuribo lagibo. Kuribo mon hoile bi nohoile bi kuriboi lagi jabo. Situation para apuni ke compel kuri jabo. Dushman khan laga age te bi apuni kneel down kuriboi lagi jabo. Apuni ki khushi napa manu khan age te bi apuni kneel down kuribole olai jabo de. Apuni Isor age te kneel down kuribole najanishe bole. Isor logote Malik laga age te chutu kuribi, bishi manu laga age te dangor kuri kena thakibi na. Hallelujah. Ekjon logote chutu kuri kena thakibi, bishi manu age te dangor hoi kena thakibi na. Etu hi bhal ase to. Hallelujah. Etu karne aji ami khan biswas para berabo lagibo. Apuni ki paise, aji ki hunishe, ki janishe, etu loi kena etia toh biswas di berabo de. Ai, ami bimar bhal hoise koi kena, bhal hua nai, bikhai ase, crusade te ahishe, pastor Jamo laga crusade te ahisile, bimar bi bhal hua nai ho. Jui nishina ahi kena bi chua nai. Oh, to sadini to koise, poila tai crusade te jai na di jui nishina ahi kena, gorom hoi kena, chuisile bhal hoise koise. Ami bi eneka hi bhabi kena ahisile. Eku chua nai, eku bhal bi hua nai. Eneka nohoi to. Sob ke eneka luko kam nokore de Isor to. Etia bhal kuri dile etu manu to, oh, olop hi jabo to, Isor to jane de. Apuni ki train kuri kena, mold kuri kena, shape kuri kena, dan banai kena hi apuni ki uthabo mon ase, titia apuni lasting jabo. Apuni Isor logot para naharabo, biswas para naharabo. Second Kings chapter 5 te ami khan saishe koile, Naaman army officer. Etu manu bi leprosy bimar thakishe. Israel te prophet ekjon ase ho. Tai logot jaile bhal kuri dibo koa ase ho. Koi kena, tini hole koi kena tai bi biswas kurishe. Tai bi biswas kuri kena etu karne, etia tu le bhal hobole mon hoi kena prophet Elisha logot te jai ase. Army officer. Tai laga horses, kisam kisam chariot khan, bishi VIP ase to. Escort bi, guard bi, sob ase to tai logot te. Army officer ase to. Army para escort kuri kena na jai ase. Bishi VIP laga gari para jai ase. Etu time te VIP gari khan ase na, chariot khan, horse khan, escort khan tu eneka birai tu jaise. Naaman para tai laga bimar tu bhal hobole mon. Tai eman army officer, famous, successful army officer ekta ase koise. Tai laga king para bi tai ke bishi honor kuri ekta ase koise. Eneka famous, successful army officer. Hoile bi prithibi manu para tu tai ke eman respect, honor dile bi tai nijor tu le bishi dukh pai kena leprosy para kamori ase tai. Army dress lagai kena sundor hoi kena ekdam kisam kisam laga star lagai kena na sundor hoi kena tai Bira time thakia toh office te ja time te manu khan, "Oi, sir, sir," na. Iman sundor dikhe. Iman taike admire kore. Aya, famous manu. Oh, successful manu. Iman rich manu. Manu khan para toh admire kore, hoile bi tai nijor tai laga jiban toh admire nakore. Aya, moi laga jiban bi ki ase ho? Iman dukh na ki ho? Leprosy para bikhai ase toh bhitor te toh. Ghor te ahi kena tai laga army officer laga kapra khan khuli le toh ghao hi bhorta. Eneka laga jiban. Tai bi bhal hobole mon hoise, kiman baria manu, jania manu hoile bi, dangor manu hoile bi, bhal hobole, bhal hoi kena khushi para thakibo mon hoise toh tai. Etu para prophet, etia tu biswas para jai ase, Israel te jai ase. Jai kena tai rasta para imagination, bhabna kuri kuri kena jai ase. Bhal gari te bohi kena, ekdum standard para, coat suit bi lagai ase naki. Eneka para escort kuri kena VIP gari para jai ase. Acha. Ami prophet Elisha logote jaile toh, ji hoile bi, tai ami ke bishi respect kuri kena rukhi thakibo. Kile moi tu officer ase toh, famous manu ase toh. Toh tai bishi ami ke respect kuri kena, gate, tai laga gate para ahi kena rukhi thakibo na. Aru toh moi ke choi choi kena, oh, sab ke bhal kuri dibi de. Hallelujah. Isor, etu sab army officer ke bhal kuri dibi de. Etu dhon wala, etu lekha pura wala ke bhal kuri dibi de. Etu sundor chokra wala, chokri wala ke Isor bhal kuri dibi de koina. Tai tu bhal choi kena bhal kuri dibo koi kena expect kuri ase toh. Bible te apuni bhal para poribi. 2 Kings chapter 5 te. Eneka hoina Elisha laga ghor jai kena pungjisile. Prophet Elisha para tai ke ki khobor dise? Tai laga servant ke pathaise. Gate te jabi, Naaman logo kobi. Jordan River te jabi, saat bar pani te khusibi, aro bhal hoi jabi kobi. Jai kena etu koise de, Naaman para khusa di jaise koise toh, "Hey, wapas jai jabo." Ami toh bhabise tai olai kena, ami ke welcome kuri kena, choi kena, tai laga hath para ami ke bhal kuri kena pathabo koina bhabi kena ahisile. Ami taka poisa saman eman gift bi ani di kena ase toh. Kile ahi kena ami ke respect, honor dia nai? Kile Jordan River? Jordan River toh ekdum summer te, pani laga rainy season te tohle bishi letra para flow kure koi toh. Iman letra pani te moi jai kena officer ekta, iman standard, tiles laga ghor te thaka manu, iman hi-fi manu. Hallelujah. Iman degree thaka manu. Ami iman letra pani te khusibo naki? Moi laga jaga te Abana River bi nai naki? Jordan River para bi bhal wala river. Moi laga jaga te Pharpar River, Jordan para bi bhal ase toh. Damascus laga river, Jordan River para bi bhal wala ase toh. Tate khusi kena bhal hobo napare naki? Kile Jordan te jabo? Bishi khusa uthise. Tai laga servant para, "Hey, sab, bishi dangor ekta kuribole apuni ji koile, apuni age para kuri kena thakibole asile. Iman easy ekta. Jordan te jabi, saat bar khusibi, bhal hoi kena jabi koa toh. Apuni kile nakore?" Bhabise tai study kurise. Oh, hosa ase toh. Okay, chalo. Jaise etia toh. Khushi pabi napabi, etia toh kotha mani kena jai ase. Jordan River pungjise. Khusise, olaise, same. Bikha bi same, takhi bi same. Duibar khusise, olaise, saise, aru same. Tin bar, char bar, panch bar, choi bar khusise, ulaise, aro same. Manu para bhabise, aro Naaman para bhabise. Ekbar khusi kena ulabo, olop bhal hoi kena uthibo. Bikha bi olop kamti hoi na thakibo. Dui bar la toh aro etu para bishi olop bhal hoi kena uthibo na. Choi bar te toh olop hi bimar thaki kena ulabo. Sat bar te complete hobo bhabise toh. Hoile bi Isor para eneka para kam kura nai. Choi bar khusise, ulaise, ki ase? Sat bar koise toh, choi bar koa nai toh. Sat bar biswas para sat bar khusibo na nai, Isor te test kuri ase toh. Sat bar khusise, ulaise, complete healing. Bacha nishina skin hoi kena khushi para ghor wapas jaise koi ase de. Hallelujah. Ek mahina biswas te birai sai kena, Isor ke bisari sai kena, napa hoise, bhal noha hoise, nabara hoise. Ek sal bisari sai kena, 2 sal bisari sai kena, na hua hoise koina, manu khan chari kena, Jordan River chari kena jai jai toh. Jordan River logote eku dawai nai, medicine nai, Jordan River toh normal river, normal water flow kuri ase. Healing water nohoi etu. Jordan te khusia karne bhal hua nohoi. Kotha mania karne hi bhal, healing toh kotha mania logote thakise. Hallelujah. Isor laga kotha etu kotha mani kena palan kuria logote hi healing ahe de. Success ahe de. Hallelujah. Breakthrough ahe de. Jordan River logote healing thaka nai de. Kotha mania karne hi ase. Bishi manu para bhabana kure, Isor laga blessing toh lage, oh, asis toh lage, success toh lage. Ami lagia toh pabo na mon, ami lagia toh pabo lage, hoile bi moi laga khushi hisab para hobo lage. Hallelujah. Ami bhabana kuria nishina para hobo lage, Isor para ami laga jiban te kam kuria toh. Apuni bhabia nishina rasta para Isor kam na kuribo de. Naaman bi eneka bhabise toh. Jabo, tai ahibo, respect di kena, ekdam morom kuri kena, chui kena bhal kuri dibo. Iman sundor imagination para jaisile. Log bi pa nai, log bi kuria nai. Hey, jabi Jordan, letra pani, hallelujah. Humble yourself, praise the Lord. No matter who you are, how great you are, you have to humble yourself. Hallelujah. If you want to get well, apuni bhal hobo mon ase koile, humble hobo lagibo Isor agedi. Jabi de, humble kuribi, bhal hoi jabo de. Humble kuri kene Isor kotha mania shuru kuribi. Apuni bhabia, apuni jania laga style pra apuni healing expect na kuribi de, nahobo de. Success expect na kuribi de, nahobo de. Apuni khushi paile bi, na paile bi, apuni thik ase bhabile bi, thik nohoi bhabile bi, Isor kotha etu apuni konto din pra mani kena bira hosa di biswas di bira shuru hobo. Hallelujah. Isor pra etu din pra counting ginti kuria shuru kuribole ase. Olop mania nimiti nohobo. Hallelujah. Duita mania karne, tinta mania karne nohobo de. Isor pra kiman tak, kiman tak apuni ke time rakhi di kena ase. Apuni etu punchibo lagibo de. Dui bar ase na, tin bar ase na, char bar ase na, sat bar khusibole Isor pra apuni ke rakhi di kena ase, apuni najane de. Kunba ke toh 10 bar khusibole nimiti bi Isor pra rakhi di kena thakibo toh. Eni khusibi na. Olabi, eku hua nai, bhal hua nai, paria nai, pa nai. Hoile bi aru eni khusibi na biswas pra. Aru olabi na, aru khusibi na, na hua tak bisaribi na, hallelujah. Na hua tak biswas kuribi na. Na hua tak Isor kotha mani kena birabi na. Apuni laga number ketia lagibo najane na. Sat bar khusise, olaise, bhal hoise. Naaman ki, Naaman pra bhabise, ami toh dhoni manu ase, dangor manu ase, kapra bi bishi dibo, poisa bi bishi dibo, gift bishi dam la loi jai ase toh. Hoile bi Isor pra Etu accept kuri dia nai to, prophet pra na. Etu loi dia nai, etu pra nohobo. Apuni bishi ase, olop ekta ani bole apuni nimite ki dan ase? Apuni dhon olop ania, kapra olop ania, saman olop ania, poisa olop ania, etu ki apuni biswas nohoi etu to. Apuni logot bishi ase to, hallelujah. Crorepati khan pra 10,000, 20,000 manu ke dibole ki dangor, ki dan ase? Etu biswas pra nohoi to. Hallelujah. Tai thakia manu ase to, poisa dibi koile dibo to. Hoile bi tai kontu, tai nimite kontu diktar hoile ase, tai karne, tai kontu koribole diktar ase, kontu pra tai ke dukh di ase. Naaman logote buda ni. Ami dangor manu. Ami jania manu. Ami paria manu, hallelujah. Ami bosti malik. Ami sundor manu. Naaman logote budani ekta thakishe. Ishwar to.